Il percorso 84 18 di Trenitalia delle 2:15 Canosa Venezia Santa Lucia. Venezia Mestre, Canosa Alessandria. Change announcement. The 1606 Trenitalia 306, train 9422, Venezia Santa Lucia, will depart from platform 3 instead of platform 2. Delay announcement. The 1616 Trenitalia 306, train 9733 to Venezia Santa Lucia, is delayed by 15 minutes. Cancellation announcement. The 1616 train to Bassano del Grappa has been cancelled. Change announcement. The 1616 Trenitalia 306, train 9744 to Genova Bricco, will depart from platform 1 instead of platform 3. Il treno regionale delle ore 16:20 per Vicenza è in arrivo al binario 3. Train 2 Venezia Santa Lucia is arriving at platform 2. Attention, please. We inform you that from 21 o'clock on Thursday, May 28th, to 21 o'clock on Friday, May 29, trains could be delayed or changed due to a national strike by Gruppo Busitalia Italo. Further info on official web channels or customer service desk. 28 maggio alle ore 21 di venerdì 29 maggio, i treni potranno subire ritardi o variazioni per uno sciopero nazionale del personale del gruppo FS Italiane, Italo e Trenord. Maggiori informazioni sui canali web o presso assistenza clienti e biglietteria. Cosenza, Verona Porta Nuova, Desenzano del Garda Sirmione, Brescia. Go toward the front of the train.